wa mwayo wachita ndikusiya chimo kusenza mtandao kumtsatira Yesu mfumu ya muyaya. Kupitiriza kupasirana zinthu zosiyana zimene zichitika kuno ku Mchinji TTC kumene kuli session imeneyi ya Central Malawi Conference kuno ku Mchinji. Ndiye monga mene furoza zulo tidayamba ndithu chakumazulo kunali kufika ndithu kwa delegates osiyana kuchokeranso madera osiyana. Ndiye mawu uno tifuna tipasana chithunzithunzi cha zimene siku layambira zochitika zimene zakhala zochitika kuchokera mawu kufikira mu nthawi ino. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Tinafotokoza kuti ife a VNV Media TV tili pano funa kupasirani satani wachina chilichonse chimene chikhale chikuchitika kuno mogwirizana ndi session imene ikuchitika kuno ku Mchinji. Ndiye kungokupasana chithunzithunzi cha zimene zakhazuka mamawa, anthu adadzuka mamawa ndithu kunali ndithu kupasana moni ena kwandira chakudya, kuchoka kwandira chakudya kunali mapemphero ammawa morning devotion imene Pastor TY Nyirenda adasogolera. Ndiye kunali zosiyana ndithu zimene zakhazuka mamawa kwambiri kumbali ya mapemphero kupemphera chochitikachi komanso kupempherera ndithu utsogoleri umene ukhale ukusankhidwa mchigawo chimenechi cha kumasana. Ndiye pano sindili ndekha yayi ndithu ndi mulendo tafikani wa mwina mutatuza dzina komanso ni muchokera. Ine ndine Mtendere Zberu ndikuchokera mu mpingo wa Katozi Mchamama district kumene kuli kukaso. Mutamva kuti mwasankhidwa khala mmodzi mwa anthu amene mubwere kuno ku session munachilandira motani? Chinthu chimene chinachilandira bwino kwambiri chifukwa ine nkoyamba sinakhale nawo kumbuyoko. Ndiye nafuna kuti ndiphunzire kuti zimakhala bwanji ndipo ndaona mene muziluchitikira mpaka ndachinoti ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa tikupanga zinthu zimene mpingo wathu ungamayendere. Ndiye ndikhupa kuti mwakonzeka bwino bwino. Takonzeka kwambiri. Muri mwasungira joka. Hayi. ati delegate ngakhalirwa mpingo amatha kukuchocholoza. Hayi zimenezo hayi siza uzimu. Koma ife tifuna ndithu kuti zinthu ziyende mwachilungamo ncholinga chona kuti mpingo wathu upitire kupita patsogolo. Mwina ndikutenga wanji umenenso mungapasa amene mwina madelegate ena amene tinena pano amene mwina zolinga zawo mwina ndizosiyana kumuona ngati mwina zakuziko sizauzimu ndikutenga wanji umene mwina mungapase mawabuno. Utenga umene ndingapatse nzakuti tiyeni tisiyanitse za dziko lapansi za ndale ndi izi za Mulungu. Chifukwa za Mulungu ndizo zinthu za mtengo wapatali kwambiri. Chifukwa cholinga chathu sikupikisana maudindo koma cholinga chathu nchofuna kuti atengere wanthu kuti akapulumutsidwe. Ndiye nzofunika tisazitenge mopikisana kwambiri kapena tikhale ndi makampeni amene achitira andale a dziko lapansi kuti kawo mapanga ndalama matani kapena manyengerera anthu ayi. Chifukwa ichi nchisankho chimene Mulungu wachikoza. Mota amene asankhidwe tsiku lero ndi kuti Mulungu watani wamudziwa kale. Munamvesha bwanji utengo umene Pastor TY Nyirenda mamawa adati gawira? Utengo umene uja ine ndinaumvetsa kwambiri. Chifukwa natulamu zinthu zili zitatu zimene titazigwiritsa ntchito ndi kuti amene tingasankhewa ndi kuti akhoza kutitulukira conference yathu ino. Chifukwa pakuveka mphekesera zina kuti mwina ena akuyenda zapasipasi nangashika mpeni chabwino olo ndi kampeniyo nangasina usafuna pomwepo ndingati kuti iwo aona kuchina chake chimene afuna apinduleko. Koma ifeyo cholinga chathu nchofuna kuti conference yathu iyi tiyitukule ifike pena pake kuti cholinga chimene tinacho chofuna falitsa uthenga muno Central Region chikwaniritsidwe. Pakutha pa zonse ndi chiyembekezo chotani chimene anthu amene okhala nacho akamachoka malowa? Chiyembekezo chimene anthu tikhale nacho ndi chakuti tikatha pa zonse chifukwa pali zina ndi zina sichisankho chokha chimene tabwerera kuno tifuna tivomerezeko zina zimene tizione kuti mwina pena pake timatsalira kapena pena pake timachita mosenera mmene Bible likutani likuchitira. Ndizo sezo zofuna kuti tizike nchimake ncholinga chonena kuti pamene tizibwerera mmene tikauza anthu kumipingo kwathu mmene anatituma akaonedi kuti session ya chaka chino inali yopambana chifukwa yakoza zinthu zina zimene ngakhale anthu akumipingoko amachamwachamwa pena ndi pena. Ndiye tifuna kuti choka mu session iyi
anthu akachilandire bwino ndipo akaone kuti mpingo wathu ukuchitadi chokha chimene Mulungu wakumwamba akufuna. Ayi ine ndifuneni tsiku lopambana. Ndathokoza. Simasungira mukatero polili. Ayi. Simasungira funo chocholoza. Ayi. Ayi ndathokoza ndikufuna session lopambana. Ya zikomo kwambiri. Ndathokoza. Zikomo. Iya mmene munditu ndimene tikuchitira mmawa uno mmene tikufotokoza ndithu anthu ochuluka ndithu adapita ku break kukapumulira kuti sopano alowe ndikupitiriza kukamvesera komanso kukatenga nawo mbali kuzochitika zimene zikuchitika mkatikati mwa session. Ndipo sayidwa apa tiyankhulenso ndithu ndi Robert Mthewa amene wandithu ndi amene amayimira ku mbali ya constitution ndi amzathu amene wa azamalamulo amene ndithu amakhala pansi nkuunika chifukwa session imene yapitayi zidakomera anthu kufotokoza kuti ayi bwanji tapitani mukaone pena ndi pena pamene mpofunika kusintha ndi anthuwa adapita nkukumana mmene abwera kuno kuzapereka ripoti pali mbali zina zimene anthu adafotokozeredwa koma ena sanagwirizane nazo ndiye tinaona ndithu ena mitu ankati mucha kubweza kunena kuti bwanji mutabwereranso mukaonikire zinthu zina zimene sitikuzimvesa bwino. Ndipo sayidwa apa tikhenso kujeza ndi amene wa Robert Mthewa kuti atifotokozere kuti achilandira bwanji kapena kupitanso msogolo achite motani kuti mwina Khristu amene amabwera kuzochitika ngati zimenezi azitha kugwirizana ndi zonse zimene anthu amenewa azikonza. Ndipo sayidwa apa tijeze ndi Robert Mthewa amene ndi kaswiri wa zamalamulo. Ifa VNV Media TV tili pano kufuna kupasani satani wa zimene zochitika kuno ku Mchinji ndi mawa obwino kwambiri mawa okoma kwambiri chifukwa timu yonse ili pano kungoyambira Brian Katumba alipo mpano kwa milamani agena ni Chavala tukamba za Luciano Lion komanso Chisomo Ng'omba tonse tili pano kufuna kuonesesa ndithu kuti pasa kachiri jonse chimene muchiphonye mu session imeneyi. Ndiye ndikupempheni kuti musachoke yayi pitizani ndithu kuoneka kanema ameneyu wa VNV Media TV pofuna usadira zimene zochitika kuno ku Mchinji TTC. Tinafotokoza kuti tikhaidwe cheza ndithu ndi Robert Mthewa amene ndi kaswiri wa zamalamulo komanso ndi khala pampando amene amayang'anira komiti ndithu ya amene angati osinthira malamulo amene zimakhalira mu session. Chifukwa last time amene amachita session anthu anafotokoza kuti yayi tabwerera nekaye mudakakambirana mfundo zina zofunika kusintha ndiye komiti imene idapita ndikubwera nkuzapereka report la zimene anthu amenewa adakambirana. Mr. Robert Mthewa wawa taona ndithu mukupereka ripoti mkatimu. Sindikudziwa kuti anthu achilandira motani nimene maperekera. Okay, ripotilo lalandidwa bwino ngakhale magawo awiri gawo loyamba analibweza kwa magawo ena awiri pamene tinasinthapo apavomerezedwa ndipo ndithu tikhali kutsatira malamulo anyuwaniwo. Nkofunika kuti ngati mpingo kumayenda ndi malamulo ngati ino amzathu azamalamulo pakasinthidwa zinthu mwina kumakhala zinthu zomwezo zimene zingamagwiritsidwe ntchito. Okay. Mulungu amene timatumikira is the God of order sichoncho. Nde kuyambira kanthu ku General Conference kumafika ma conference athuwa timayenera titsogozedwe ndi lamulo ndithu. Ndefa yake kumakhala and General Conference inachipanga kuti pazikhala model constitution. Malamulo oti ali model ali ngati kuti applicable ku conference inaliyonse imene ngakhalepo kuti mukafuna kupanga zanuzo musamasunthe kwambiri ku model eja mukhale within chifukwa tifuna tiyende mu order. Ndiye tidaona ndithu munafika mpona kuti amene ndikunena zinthu zisine koma ndi komiti imene idatisankha kuti ndibwere ndizafotokoze fati naona ma reactions osiyana nkatimu ena kuti chuma chake tichipeza kuti pazimene mukufotokozazo ndiye pamene mukubwerera mwina anthu ayembekezere zotani kuzimene mudakakambiraninso kumeneko. Okay, kungoti mwina pena vai kumvesesa kwa anthu ena kumakhala kosiyana komano kumayambiriro kwenikweni kwa ripoti yanga ndinafotokoza kuti tikamapanga review constitution timakhala ndi anthu. Okay, timacha kuti ma stakeholders. Ma stakeholders ndi constitution ya church yake iti Central Malawi Conference. Ndiye ma stakeholders anachokera ku Central Malawi Conference mogwizana ndi executive committee inaitana ma representative ngati ma stakeholders. Those stakeholders ni amene amatiuza ife a committee kuti tikufuna tipange izi. Ifewo ntchito yathu ndiyongo watsogolera kuti ku session
madandalo amene analipo ndi awa inuyo mufuna zizikhala motani iwo aja atiuze ife akatiuza timakazilembano kuti tazilemba ndiye timabwereranso kwa iwo aja mastakeholder omwe aja kuti apange validate kuti mene tazisinthiramo ndimene anatilumira after validation isimene timapereka no report ku executive committee ya Central Malawi Conference apereka executive committee imakumana I was caught nakapanga present same questions came out za finances zo komano nkhani ndio yayikulu ndionena kuti mene timagwirira ntchito ndio timakhala tikutenga ma views anthu ma members sitingapanga amendi ine ndilibe mphamvu yopanga amendi timatenga ma members eni akachinthu aja although I am a member koma I have interest because I am chairing the committee koma ndeti madalira anthu ma stakeholders aja so that's why nanena about netu sine ndikunena izi naona kwambiri ndipo ntchito zanuzi zimafuna kudekhala sine ndikunena no kana nanenaso kuti anthu ndikuona ndithu anthu amene anabwera ku stakeholders meeting alipo ine ndati mwina ndiye wapsha mtima ta isinani sana psha mtima sini mapsha mtima ine ndimangoboeka wecha niganiza ama finance inayokere kwa anthu yayokera kwa anthu audindo amene abweresa aganiza finance ndi chief finance officer wa Central Malawi Conference bwana Chipata akuyama ndi a delegate anangobweresa anayankhula bwino kwambiri kuti tiunikire kuso ma finances tizichita motani ndi anthu sanapasudwe mpata kuti aunikire ma finances the chief finance wa ndalama anabwera nkunena kuti tipange lifa back what is what the anthu ofuna ndimwina ndi assurance mafinance azipezeka kuti tizikumana ndipo kuti munthu wa ndalama osunga ndalama ndena kuti mafinance kulibe kaye ndimamva anthu ena ngati mamanong'ono kuti anthu amene afuna atipweteke mipingo matumu chifukwa ndalama zoti mapereka ndife ndakubweresa zimenezo kuti atipweteke ife sizitheka imene mwina amangokamba komano nkhani yayikulu ndionena kuti chinthu mukachikonza kuti chisichitika chimachitika mafinance amapezeka zomwe anthu zomwe anapanga propose zomwe nimapanga report sizachilendo every organization akhani ma annual general meeting amakumana ato every year sadera nkhawa kuti ndalama zichokera and then zodabwisa kuti munthu wa mulungu azidera nkhawa kuti lero tidya chani tikupemphani kuti mupitirize kuonera zosatira zimene zikhale zochitika kuno ku Mchinji makamaka pano pa TTC kumene ndithu kuli asogoleri amene akhala kusogoleriranso zaka zina zitatu mu Central Malawi Conference. Chimene ndingakupempheni chonoti musatisiye tokha, pitirizani ndithu kuonera VNV Media TV chifukwa pano tikhetu kucheza ndi anthu osiyanasiyana, tikhetu pasanisirani satani osiyanasiyana amene akhale akuchitika kuno. Mundole mu ola limeneli mundole kuti mu ola limeneli lisanzike pano limodzi ndi anzanga amene tigwira ntchito kuno, koma tibwerenso kukupasaninso satani wina wa zimene akhale akuchitika kuno. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, tingoti bye for now. Tinkweze mfumu ya mafumu. Alleluia, matamando pai olengati kondizonse. Alleluia, tinkweze mfumu ya mafumu. Alleluia, tinkweze mfumu ya mafumu. Olengati kondizonse. Kwezani ufumu wake. Kwezani
ndiye mfumu yatu, wotilenga komanso wopulu